Assalamu alaikum, keén asó bái? Eno gom to asó né? Dehón né? Faik, inore añára Rohingya zobane hon hone hoitor ho, comment diyore hoi asé hone. Hone sino sai. Dehón né? Soi théngor fol, sandal loi fura holi mari mari dóri mari bosta buri loi zaiyore. Cúndor gori, goring gori, moroja gori gori hon. Dehón né hodún? Kotobaror bus station or maze iín buijjó niya? Iyan Kotobaror bus station. Kotobaror bándaror maze iyan bus station asé ba. Iyanor maze iyan. Dehón né? Ei bekkún faika. Dehón né bái, enol dóri dóri cúndor gori. Inor malik talik giros tiros asé no hoóre naki malik Allah. Duniyar maze inor giros nai hoiyó no fari. Toi hodún na, subhanallah. Nolor de, ar nolor de, théngor guzar maze aiyór de, kun mar gai di. Dehón né? Hodún faik, toi. Kotobaror bus station or lampo mera ziba asé bái, iyan Pakistan o. Buijjó né? Toi. Hodún hola ere rastar maze. Maze gari loi saikel loi dholi di zaibo ya. Loi tuáñr de hola ende de cítkal títkal no iyan de ya. De Kotobaror maze 2-3 dinor zot de, Idor tesara dinor to dóra dóri aziya zot no der ende. To dehón na hodún hola, fura iya wa. Ó, hé. Ó, hé. Hodún hola. Hola hoitor ho, añí tuáñra to sual goijjí, hoi fari ki ho, faik de iyan. Añí hol hoir saiyó, tuáñra hoitor hoiba saiyó, comment diyore abbar. Añí hol en hoir, tuáñra hoitor hoiba saiyó.